Nagu tumm film. Nagu tumm film olen. Ega siin tomme vaja ei ole. Istuti siin nagu tead kuivikud. Mina ei tea, kuradi eestlased on küll lausina. Käed olid täis. Super trupper, vaata nüüd. Ugu! Ruttu Ugu! Ei. Kus ta vea sai? Ei ollu. Ja mine sinna vara veel. Vot nüüd. Tubli pois. Muidugi pitsitame. Davai, surui, Ugu. Ja nüüd.